Muy buenos días, mis amiguitos. Hoy les narraré otra interesante historia. La historia del día de hoy se titula Pájaros. Nuestro mundo sería muy triste si no existieran los pájaros, y quien cuida de ellos es Jesús. Vamos a leer la Biblia en Mateo 10, 29-33 y descubrir quién cuida de los pájaros. Leamos en la Biblia. No se venden 2 pajarillos por un cuarto. Con todo, ni uno de ellos cae a tierra sin vuestro Padre. Pues aún vuestros cabellos están todos contados, así que no temáis. Más valéis vosotros que muchos pajarillos. A cualquiera, pues, que me confiese delante de los hombres, yo también le confesaré delante de mi Padre que está en los cielos. Y a cualquiera que me niegue delante de los hombres, yo también le negaré delante de mi Padre que está en los cielos. Por eso, niños, Jesús nos enseña que Dios cuida de todos, hasta de los pajaritos pequeños. Si Dios los cuida a ellos, mucho más nos cuida a nosotros. No tengamos miedo y digamos con alegría que amamos a Jesús. El mundo sería muy triste si no hubiera pájaros. Son tan lindos. Los pájaros son como juguetes vivos que alegran el cielo. Cantan, vuelan y adornan con sus colores. Cada uno tiene características propias y, a través de sus formas, colores, tamaños, movimientos y sonidos, podemos identificar las distintas especies. Dios también enseñó a cada especie de pájaro a construir sus nidos de manera segura para que puedan criar a sus polluelos con comodidad. Algunos construyen los nidos en las ramas de los árboles, otros en el suelo en casitas de barro. Y algunos hacen un agujero en el tronco de un árbol y allí ponen sus huevitos en total seguridad. Ellos nos dan ejemplos de amor y cariño, perseverancia, trabajo, respeto y muchas otras cualidades. Algunas personas cazan pajaritos solo por diversión, pero eso no está bien. Ahora pensemos, ¿alguna vez viste a un pajarito plantar semillas, frutas o dormir sobre piedras? Dios cuida también de los pájaros que les enseña a buscar alimentos como semillas, frutas y agua para alimentar a su familia. Si Dios ama y cuida de los pájaros, también siempre cuidará de ti. Porque Él puso en nuestras vidas personas especiales que nos cuidan mientras somos pequeños e indefensos. Así como los pájaros cuidan de sus crías hasta que aprenden a volar, también somos alimentados, recibimos ropa para protegernos de la lluvia, del calor y del frío. Si Dios cuida de los pájaros, también cuida de nosotros, porque todo muestra el amor de Dios. Ahora les pregunto, niños, ¿qué recordarán cuando vean pájaros? Repitan conmigo: Dios cuida de los pájaros y de mí. ¿Cuántos quieren cuidar bien de los pájaros, sin atraparlos ni lastimarlos? La palabra clave del próximo sábado es semana. Que Dios te bendiga.